Cześć, z tej strony Ucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj Poco F4 GT, czyli telefon stricte gamingowy, przeznaczony do grania. Maszyna, która powinna naprawdę bardzo porządny i sensowny sposób Wam sprawiać przyjemność z grania, jak wygląda, jak działa, pierwsze wrażenia, więc startujemy. Telefon, no powiedziałbym, że widać, że taki bardziej gamingowy, stylistyka jak najbardziej w tym temacie. Jest oczywiście też wersja czarna, ale ja mam akurat srebrną tył, no bo tutaj musimy zwrócić na to uwagę. Fajne przetłuczenia, fajne matowe szkło, bo to raczej jest szkłem. Miejsce na aparaty, fajnie zrobione, plus jeszcze tu są takie jakby trójkąciki, które świecą wam powiadomienia w różnych kolorach. Możecie sobie je tutaj poustawiać, więc bardzo fajna opcja. Duży wyświetlacz 6,67 cala, o nim trochę za chwilę, bo jesteśmy jeszcze przy samej kwestii wyglądu tego telefonu. Od dołu miejsce na głośniki i port USB typ C, mikrofon. Lewa strona, przyciski głośności, też mikrofon ustawiony tutaj. Wiecie, gramy. Miejsce na karty SIM. Jak to tutaj jest rozwiązane w jego przypadku? Zobaczmy. No tutaj możemy złożyć jedną SIM-kę i możemy włożyć drugą SIM-kę. Nie rozszerzymy pamięci. Szkoda, mogłoby być. Znowu IRDA, mikrofon, głośnik, czyli też macie jednego tu, drugiego tu. Fajne rozwiązanie, zaraz powiem dlaczego. I strona prawa, a tu się dzieją cuda. Mamy przycisk Power i mamy takie suwaczki, za pomocą których... O, nie wiem, czy usłyszycie? Można sobie tutaj dodać ciekawe dźwięki, ale o co chodzi? Są dodatkowe bumpery, które służą do czego? Do grania, no bo to jest smartfon do grania. Możecie sobie też skonfigurować różne akcje pod podwójnym przyciśnięciem, przytrzymaniem danego z nich, więc jak widzicie, tu mamy cichy tryb, cichy wyłączony, 2 razy szybko aparat, no bajka, to fajna sprawa i tu oczywiście te suwaki, widzicie, jeżeli są one uzbrojone, czyli działają są w sposób taki, jeżeli nie, to one są płaskie i nie da się wcisnąć tych przycisków, więc powiem wam, fajne rozwiązanko. Oczywiście przy okazji wam jakiś specjalny tryb gier się może uruchomić. No tutaj naprawdę dużo można o tym gadać. I co jeszcze fajne w tych głośnikach, bo wam powiedziałem, że są fajnie umieszczone. Co ostatnio narzekałem przy na przykład Foldzie 4 od Samsunga, że one są źle umieszczone, jak sobie trzymacie smartfon. A tu jak sobie trzymacie fona i gracie, no to wiadomo, łapa jedna tu, druga tu. Głośniki są w tym miejscu. Nic nie jest blokowane, nic nie jest zasłaniane. No, przemyślana sprawa. Jeszcze w ogóle w temacie grania i przemyślanych tematów sama końcówka złącza do ładowania jest pod kątem 90 stopni. Specjalnie przystosowana, że jeżeli gracie, no to wiadomo, tnie się ostro, trzeba czasami fona naładować. Też spoko rozwiązanie w tym temacie. No i ten mikrofon oczywiście tutaj, żeby zbierał to, co w razie czego mówicie grając, czy coś, a nie jest wtedy blokowane. Te macie przyblokowane w razie W, a zostaje trzeci. No, powiem wam, że ktoś tu pomyślał i to dużo w temacie tego smartfona, jeżeli chodzi o kwestię gamingowego zacięcia i tematów z tym związanych. No ale co? Jak gamingowy smartfon, no to musi mieć turbo full najlepsze parametry, jakie może być, więc co mamy na pokładzie? Snapdragon 8 Gen 1, 12 GB w mojej wersji, 256 pamięci, są też wersje z 8 GB RAMu, no spoko, że u mnie jest ta większa, Adreno 730, czyli wiadomo, no i to co, na co patrzymy, ekran. Powiem wam, naprawdę ładny, to jest akurat Max, pobadamy go, jak on dokładnie świeci, nie jest może najjaśniejszy, jaki do tej pory widziałem, ale ładny, AMOLED. Dot Display HDR10 z plusem ma wsparcie 2040 na 1080, odświeżanie 120 Hz, dotyk 480 Hz, czyli do grania jak najbardziej na tak. Na nim Gorilla Victus. Co mamy w ustawieniach, jeżeli sobie chcemy tutaj gdzieś coś, nie to, tylko to popatrzeć, no to jakieś aktualizacje muszę sobie tam pościągać, bo ostatnio telefon trochę czekał, aż się nim zajmę. Jest tryb ciemny, no to oczywiście to od razu włączamy. Poziomy jasności, no to z automatu niech sobie tak zostaną. Więcej z opcji trybu ciemnego. O, można dostosować do danej apki. Fajna sprawa. Częstotliwość odświeżania. No i tu właśnie możemy sobie spersonalizować, czy chcemy właśnie 60, czy też 120, czy też domyślnie będzie sam dobierał. Myślę, że dla baterii warto coś takiego zostawić. Silnik obrazu AI, czyli bonusy, co my tutaj mamy. Super rozdzielczość, ulepszenia wideo. No to takie fajne rzeczy, które sobie można wrzucić. Ładniej nam to coś wygląda
jeżeli chodzi o kwestię wyglądu samego telefonu i to, na czym robimy, o autoobracanie, też sobie wrzućmy. Jak już jesteśmy przy systemie, zobaczmy, co tu jest jeszcze z ciekawostek. To właśnie zobaczyliśmy odnośnie wyświetlacza, powiadomień centrum kontroli, czyli no tak jak tutaj macie, że tu macie powiadomienia, a tu macie funkcje, no to wszyscy wiemy, tu można sobie coś poustawiać. Hasła bezpieczeństwa standardowo, ustawienia dodatkowe, skróty getów, wyświetlacz pełnoekranowy, czyli jest always on display, jak się domyślam, pewnie gdzieś jakieś też można pewnie włączyć. Znając życie, skróty, no tutaj możemy sobie się pobawić, jest coś do poogarniania. Jeżeli sobie tutaj chcemy, rozszerzenia pamięci, czyli to, co dodaje 3 giga, czy to dobrze działa? Moim zdaniem nie do końca. Nagrywanie ekranu, tryb jednoręczny, no to tutaj korporacyjny, nie jesteśmy w trybie korporacji, dawać telefony do grania, to by było zabawne. Funkcje specjalne, tu można jeszcze sobie zobaczyć. Mamy panel boczny, który tutaj jest, no znamy to z innych rozwiązań, pływające okna też, druga przestrzeń, dioda powiadomień, czyli to, co tu wam mówiłem, jest spoko, można po prostu, pokazuję dla gier, nie, cofnijmy, bo za szybko. Możemy ustawić, kiedy co i jak działa i tak dalej, wiadomo, widzicie, co tu jest i wysuwane triggery, no i tutaj to, co wam mówiłem, można różne fajne dźwięki dla wysuwania ich, no to jest bajer, może ich w ogóle nie być, no ale mnie to jara. Mamy też animacje przy okazji do tego związane, wysuwane triggery, no i macie skonfigurować można, co dany triggerek robi, czyli mamy aparat tryb cichy, latarka, nagraj ekran na przykład, albo możecie sobie wybrać, co tam sobie chcecie z tych rzeczy, które tutaj widzicie, no fajny bonus, zawsze więcej przycisków, to no lepiej się fona używa. No i odnośnie softu, to by było tak wstępnie tyle. Tu jest wiadomo, co być powinno, tu jest to, tu macie to i tu macie to. I jeszcze jak macie ochotę, jakieś widgety pewnie, jak to się robiło w Xiaomi, sobie też można pewnie, nie tak, tu dopiero przytrzymało i załapało. No można sobie dodać. No i oczywiście jest tryb Game Turbo. Mam tu jakieś ikony? Nie, nic nie świeci. No ale właśnie macie możliwość specjalnego trybu do grania. I tutaj jest informacja o CPU, obciążeniu GPU, no szmery, bajery. Wszystko co do grania, ale to będzie później kiedyś w recenzji. Co dalej? Bo to na razie pierwsze wrażenia. Na razie telefon turbo gamingowy, a ja już się rozgadałem. Co dalej ze specyfikacją? Bo to chyba trzeba dalej o tym mówić. No tak naprawdę aparaty może zajmijmy sobie. Mamy 3, 64, 8 i 2 megapiksele. Główny jest światło 1.9, IMX 686, później ten 64 megapikselowy. Mamy szeroki kąt 2.2 światło i makro światło 2.4. Co nam potrafią zrobić te aparaty od Xiaomi? No to sobie szybko myknijmy tak tylko na wstępie. Jest oczywiście szeroko, jest standardowo, jest dwukrotnie i co jeszcze możemy zrobić? 4, nie wiem, patrzeć jak to fajnie, 6, 8. No kurde, powiem, że ten karbonik na obudowie wyszedł ładnie. Pocykam trochę fotek, dam wam znać. Oczywiście jest tryb profesjonalny, wideo, zdjęcia, portret. No to wiadomo, tryb więcej, można też cykać z 1:1 do matrycy. No wiadomo, jest to oczywistość, jak to się mawia, jest tryb nocny, więc praktycznie fotograficznie wszystko, ale ten telefon raczej moim zdaniem na zdjęcia nie jest nastawiony. Jest aparat przedni 20 megapikseli, jak najbardziej. Za jego pomocą rozblokowujemy. Czekajcie, bo ja nie wiem, czy ja tu mam skonfigurowane kwestie związane z właśnie, z biometrią. Nie, no to zaraz zobaczmy sobie, co tutaj Łucek ma porobione, jeżeli chodzi o biometrię, hasła i zabezpieczenia. No dobra, odblokowanie za pomocą... wyłączone i blokowanie palcem jest. No to czekajcie, jak tu... No, czytnik linii papilarnych, jakby ktoś się pytał, jest tutaj, czyli w przycisku. No, szybki, ale nie jest, on jest aktywny? No jest. No, spoko, działa to dobrze. No i odblokowanie mordką, wiadomo, trzeba sobie skonfigurować. Jest i oczywiście to realizowane przez ten frontowy aparat 20 megapikseli, światło 2.4. Co telefon w ogóle ma dalej? No wiadomo, wsparcie dla Bluetooth 5.2, Wi-Fi do AX. No spoko, jest też oczywiście 5G, NFC to taki standardowy, że tak się wyrażę. I myślę, że ważną rzeczą, którą tutaj jest i szukam sobie w specyfikacji, jest to, co mamy tutaj. Myślę, że to też super feature.
Bateria no to normalna sprawa, 4700 mAh, ale ładowarka 120 W, grubo, naprawdę grubo. 17 minut pełna bateria, szok. Naprawdę, to jest aż dziwna sprawa i podczas grania niby w 30 minut też macie pełną. Jeżeli jest obciążony telefon, no kurde, to powiem wam, że robi robotę, jak to niektórzy tutaj mawiają. No i cóż, telefon wstępnie naprawdę jest szybki, wygląda ładnie. Oczywiście w zestawie jeszcze, bo nie pokazałem, jest etui, no bo jak mogłoby nie być etui w chińskich smartfonach, zawsze case'y są. Ten ładnie dopasowany, wszystko jest tam, gdzie być powinno, jest też miejsce na najzabawniejszą, najlepszą część tego fona, czyli te triggerki i powiem wam, że od razu, że głośniki są głośne, wyraźne. I żeby było jeszcze śmiesznie, jest ich tak naprawdę 4. Jest wsparcie dla Hi-Res Audio, Hi-Res Audio Wireless, Dolby Atmos. No ciekawostka. Tak naprawdę macie tutaj 2 i tutaj 2. No, fajnie. Dobra, tyle, bo się rozgadałem. Ja biorę się za testowanie niedługo więcej tematów związanych z tym otóż to Xiaomi. No i cóż, z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło. Hej!